Setiap daerah memiliki kelebihan dan kekurangannya masing-masing, tapi marilah kita isi kekurangan itu dengan kelebihan yang kita punya. Tuh, sangkal ini dasarnya raga mayadnya tetelu. Ngelah utang tetelu, utang harus dibayar. Bayar. Apa angon mayah? Apa? Korban suci yang tulus ikhlas yang disebut dengan yadnya, sangkal iraga di Bali ngelah ané madan panca yadnya. Utang telu di lelima mayah. Iya, biasa bunga 2%. Kalau hantu itu mistis, kalau LPK miss you. Ika. Ada yang baru nih. Itu, itu. LPK. Itu, LPK. Sing gitu nih, ya orang ini nggak pernah gaul gini. 3M. 3 miliar. Sem. Mana? M, M, M. Apa tuh? Mental, mentul, milha. Nah. Bantal sunting. Bantal sunting. Bantal sunting. Misi maklejet gitu. Nah, nah. Oh, si duri ini misi tuh. Wah, sunting. Wih, kati mental nasi. Mbah. Sing dadi lén. Hah? Lén, no. Ané lén. Oh. Nah, jangan keranjang lah gending. Mesuk. Sumping bantal. Aduh, aduh. Ah, jeneng cicak lemes setruk. Wah, sumping. Kéngkén carané ngundang nih. Nah, nah, nah. Bondol sumping. Satu otak merkebita barak mercelek ngetak tak. Ih, lemu apa lé gamelan pemati mara ci nengok. Nak unyanga pesu. Bu nak mau bersih, nyan awak kalahin mulih. Iya. Mati. Nggih, ampun. Jero mangku. Wis, Lah, ngadeng-ngadeng, Cidun. Nggih. Gamelan, gamelan, mesti beli, gamelan, mesti beli. Wah, nem, ayo. Awak gamelan stroke, Bang. Ada. Terus joget. Sing awalnya dah Cina. Bantal sumping. Bantal sumping. Jeneng sih. Bantal sumping. Sakit, Bang. Suud gén sing iga langsung ke kesetra rajané. Bu Surya! Bu Surya! Bu Surya! Bu Surya! Ini paling semangat nih, dan Bu. Bu Surya! Bu Surya! Bu Surya! Tetep bodoh gitu, Mas. Nah, itu bisa itu. Bu Surya! Bisa. Bu Surya! Bu Surya! Kuluk, kuluk. Bisa. Ibu! Ibu! Ibu sing bareng mai. Hah? Ibu sing bareng. Aji! Ya, Aji. Aji! Dan matoli-matoli ha kéto nak kerauhan. Mana aja kan nak itu cara jani. Saya ada gamelan keras pada ibu. Oh. Ibu sing bareng, Aji. Aji sing bareng. Peka. Peka sing milu, nu dadi CEO. Wéh, bungu ci uyak dracin. Aja. Awak bu nawang dalang ning ngaé gamelan. Ceng dong, ceng dong, ceng cerong cong. Nyén. Beli merek apa? Nyén. Ericsson. Yo pencetus HP Sony Ericsson lah. Beli itu. Oh, tuh tukang kendang, beler-beler aja deh. Ané kulit né biru dongker tuh. Awak-awakin biru dongker. Menduk. Putih po. Menep, menep. Kakek CEO sudah keluar. Tadi mau kerauhan kita peka, kita peka, kita peka. Tuh, macam-macam sih nama Aji tuh. Nyé. Kaisar Langit. Oh, Kaisar. Pemegang pedang dewa tuh. Oh, Kaisar Langit. Keras gedé nih. Iya. Pasti terus membalik dracin. Aja nyari nak uyak dracin. CEO yang menyamar menjadi perantenan suci. Men ke perantenan suci. Duh, kéto kati ngeseng undang-undangan, Kak. Eh, moné sangro malu ida dané. Aja di Jung Igel nih. Di Banjar, Jepaut. Hah? Jepaut. Cara nak adi kéto ngomong. Oh, nak cara ini bu Banjar demen ngandemin nak. Adik, Jepaut. Ingat, ingat, ingat. Jepaut. Mekisin bu ulu ati Iwan ke ulu atu. Aja sing nawang apa tuh tinggalin atau ibu PKK atau bana tegak-tegakan. Cukup kursi besi ke, Bu? Cukup nggak? Ané cén, ané cén. Ku? Ibu ané si kelot makacamata tuh. Aja. Cék kelot ngawak-ngawak yang. Eh, kangin tuh lengah. Kén kangin. Tuh kangin. Tuh kelot. Cai, lu mau ngaji dua, tuh kangin, tuh kauh, tuh kaja, tuh kelot. Tuh, Bu Iban tuh kelot uraha. Tuh orang Cina ibu nih makacamata tuh. Oh. Sing nawang tuh. Apa? Tuh CEO dari grup Songwang tuh. Songwang. Ibu, ibu ini di samping beli Korea berarti. Iya. Marga Son. Apa tuh? Seng. Iya, dah. Ajan, Bu. Sedeng ngebesik kursi, Bu. Liwat jit itu lebih. Sing nak yo. Apa sing? Apa sing? Benjep yén menggelebug langsung rompong nataké. Ini nak seimbang panggungnya. Seimbang engké. Ini di kanan. Hah? Kanan ragoné. Begitu? Oh, teko bento. CEO dari grup Songwang. CEO yang menyamar dari tukang Nyén cepok kena sih. Ah, jangan ngapa golok nu. Cak, bangku langsung mek. Wih, mek. Eh, mik, mik. Pemangku. Kau. Ah, ciku. Cicak singkat-singkat, Cik. Eh, cang uli kodia, Cuk. Engkén, engkén, engkén. Oh, kodia tuh mula singkat, padat, dan jelas. Ci uli kodia, Cuk, gitu. Cuk, berarti yo. Ci di kodia ngadep, Cuk. Sing, Cuk, yo uli kodia koné. Oh, Cuk, ci uli kodia, sing nggak ngucuk dini. Sing gitu nih, ya orang ini nggak pernah gaul gini. Bang. Anjir. Bahasa mati, mek. Ada yang ini bangko-bangkoan. Wah, bangko. Oh, telah barten. Wih, barten. Sugra. Saking Sengwang niki kan ya. Woi. Oh. Suksma. Melang do tukang sound, tukang sound artis. Artisnya. Artis MNC TV. Awak uli Negara. Adi wawancara. Ternyata kéto pertanyaan ini. Raga uli dija, Pak. Eh, swastiastu jero mangku istri, oh, banjar awak tuh. Macam-macam. Leng ijo, Ci. Uli Negara jero mangku istri. Aja. Tegal Badeng, Bu, nggih. Nggih, oh, awak. Napi Badeng, Bu, jero? Tegal, Tegal, Tegal. Tegal jero mangku Badeng. Tebu, tebu Badeng. Tebu Badeng. Apa tuh? Tebu Badeng. Apa tuh? Apa tuh? Tebu Badeng. Sing nawang, sing taén ningalin tebu Badeng. Sing. Tebu majemu, tebu Badeng. Tebu apa? Oh, sing. Eh, bener, bener. Tebu majemu, tebu Dora. Eh, cai orang. Tuh, ibu orang. Awak kang ojah. Ih, ibu adi mulih adi. Ngoyong alu. Apa teng-teng tebu sing matanyenan? Bebende. Ci milu ngorang tebu tuh. Iya, milu. Nah, itu ibu ngorahang gitu. Sing gitu carané ngorang. Man. Pisahang bedik. Engkén. Ci ngeraos ngempel ngadané. Engkén. Tebu né tuh gitu. Oh, misi né. Ya di Denpasar misi né. Tebu né tuh. Bin, swastiastu, Ibu Megawati Soekarno Putri. Adi telah artis ngeliwat dini yo. Yén sing drama Cina, mantan presiden. Ajan. Tapi tenget kalangané. Adi. Tetengo misi karpet. Ci lemo sing ngerti né madan kalangan soroh nak ménak. Engkén tuh. Soroh atu. Adi atu. Atugel karpet, atugel WC. Eh, penari Rejang Anyar sing bani-bani makeblesa kati busa. Adi. Ilah kéné. Eh, gimana kok nggak keluar-keluar, nggak tahu itu, kata. Liman dilah kéné sing bani-bani berubah posisi. Apalagi cang paling demen ajak penari Rejang besik tuh. Ané céna. Elvika tuh. Ané kalian tuh kalian. Ané cén ada Elvika. Aduh. Dija ngoyong Elvika ah. Ibu, dija yo. Cé yo. Elvika. Ada yang baru nih. Itu, itu. Elvika. Itu, Elvika. Wih, itu. Oh, nektor, anjing. Oh. Eh, pesu uli dini nawang. Kadang cinyang alah jadi timpalé. Eh. Apa mara majalan Elvika cang bebengong? Enggak. Tumbén jani cang nepukin jit makinyukan gitu. Aduh, lu wong lu kejiblak, kejibluk, kejibluk. Eh, aduh, no jit maciplak ah. Man, apa maciplak ah? Tuh, busa maciplak ah, ora. Coba makinyuk. Bih, apa? Tuh, ada makinyuk, makinyuk. Adi ama-ama, adi. Sing luung je bungut dia ngomong makinyuk, makinyuk. Aja, eh, makinyuk ah, gitu. Ini bin jelekan makinyuk ah. Lu masih ada bener. Daripada yuk makinyuk. Cerum plega. Mencap orang, Ci? Makinyuk ah. Lu masih ada bener. Bangli paling bener. Enggak. Makinyukan. Oh, nggih, nggih. Nggih, jero mangku. Dinyaplok. Terus jero mangku. Sing ada jit makinyukan, yén jit to mégola deh. Apa? Mégola. Wih, mégola. Masa ngégol gitu nih. Masa jit makinyukan ya, jit makinyukan cocok ajak madagang LPK. Adi? Dagang martabak. Adi ya? Celepin timun jit bisa acar pesu. To mara ajak madagang. Man. Yén cang deh ngalih calon kurenan pang cara LPK, Bu. Adi gitu. Yé, simpel odalan cara jani sing perlu majejahitan. Adi. Jitné celepin busung magebogan pesu. LPK nganten sama aku yo. Nanti kalunga aku celepin busung biar keluar sampai penjor. Aja. Aja tuli mara mabaris LPK, Bu. Duman jaka telu didiana ngonya. Eh, makanya sing krungu pu iba. Nggih. Eh, di deretan LPK to bisa kuanga personil BBC. Begitu? Makanya ketakonin pemuda, "Beli, ni mulu deretan ni kuanga BBC." Sing nak Bu LPK ngenempin gitu. Artinya ndak dulu. Makanya agak gitu. Terus ngaé-ngaé mun cantik LPK. Oh. Yén awak tipe kurenan né cara LPK, boné né cara ibu né PKK. Karena to tipe cewek mahal. Adi mahal? 3M. Mega miliar. Sem. Mana? MMM. Apa tuh? Mental, mentul, milha. Eh, nah. Subur artinya yén mau. Cang mara ngerti, pantes I Cedok orang kalangané seimbang. Enggak. Ditu misi besik tukang jaga, drika malih siki. Oh, paling keras ibu né masuriak, bisa masuriak. Wow. Wah, ibu ampun mau pecat nika. Apa? Mémén awak kéto Bu guné ajak balik bondrés. Wah, uli di batis bondrés rekam, set. Kebungut bondrés ketemuan, set. Beng Jepang ngeling. Adi? Sing mau pecik ternyata. Tapi nak kéto mula jaman cara jani nak mula makejang serba elektronik. Aja. Apalagi semangat antusias masyarakat ini. Cenik tua bajang konyang lestariang né madan seni budaya. Aja. Konyang apa adané misi ngigel rejang. Cara tuni rejang, rejang. Kadi pedalem beli Riksen. Nggih. Terus alih cang ke belakang panggung. Mangkin, mangkin ampun bondrés mangkin. Eh, lega cang ke ditu, sret. Ledangang dumun rejang malih pisan. Oh. Cang ngoyong, lu kéné ngoyong, nggih, santai, santai, ketang néné, bin teka. Mangkin, mangkin, ampun, mangkin, mangkin, bondrés, bondrés. Néné bin teka bin besik, ampura mangkin penet malih pisan. Ditelah gaya cang pules gitu. Awak tari to besik. Kedemené rejang apa to? Né, Cén. Né misi kéné, masuriak né kéto to. To rejang semut ada. Si colét anak maprani adané si duri to, makécan-kécan, oh. Awak engsap nakona bisa, kadé nak rejang mesti to. Sing to sing rejang to prosesi, bagian dari prosesi upakara. Oh, misi kéto. Oh, lanjut nak ci apa? Apa sing tawang ci, oh? Oh, awak nak uli Negara to kan ora-oraé nak. Busa gé paling awak di jutu di Selekak né, né cenik. Wih, Selekak. Di gang gitu né. Di Negara nak Selekak ada. Lamun bu gang sing nyidang nyelepin to mara Selekak, Selekak. Wéh, apa to? Mai. Milu melaib. Mai, mai. Orain ja ah. Mai, mai. Engkén. Engkén. Mai. Mani lamun ada nak melaib, milu melaib. Adi? Tugun né di Negara awak kéto, Bu. Nak konyanga melaib bakal tilah negak. Begitu? Tepén genteng. To nak gempa to. Ci ngawag-ngawag melaib bakat LPK sing milu melaib. LPK melaib langsung linuh. Jangan dirunguin LPK, apa kadén ini jelemanya? Baik, bungut ci cara Bernesia. Kalau kita nggak bisa ngomong Indonesia tuh jangan gitu, Cuk. Nah, dagang Cuk, nah, dagang Cuk. Né cak Cuk, cak Cuk, lindungi Cuk dah apa? Eh, Cuk tuh artinya kawan. Oh. Ci ngomong lah, "Hai kawan," gitu. "Hai Cuk." Di Denpasar, Cuk tuh kawan. Berarti yén, "Hai kawan." "Hai Cuk." "Hai kawan-kawan." "Hai Cuk, Cuk." Berarti yén liu lah timpal, "Hai kawan-kawan, kawan, kawan, kawan." "Hai Cuk, Cuk, Cuk." Berarti bujuh bunguté ngomong. Berarti sanggah né di penjor né, né sanggah kawan-kawan ada sih, yo. Adi? Men sanggah cucuk to. Mangkuné pedalem. Inggih. Yén mamantra di sanggah cucuké lén mantrané. Inggih. Om Ratu Betara sané malingga malinggih ring sanggah kawan-kawan. Ida Betara masaut. Inggih. Lagi santai kawan. Sing lah bahasané bagus sampai bedik. Aku ké tanya, aduh. Apa? Ké lagi ké orang desa-desa. Né bin kaké, kaké apa ké? Bahasa planet dijo to. Ké, ké. Ké itu artinya ké, ké, kamu, kamu. Oh, berarti ké kamu. Di Denpasar ké kamu. Berarti yang orang itu kamu ya? Itu ké ya? Ya. Itu ké. Eh, sing. Koné ya, mara seken-sekenan, eh. Koné itu ké. Sing, nggak gitu caranya ngomongnya, Cuk. Gini, gini. Nah. Itu ké ya, kan jangan digituin. Man? Pelanin dikit. Oh. Itu ké ya. Oh. Ada ngadenga, ada ngadenga. Iki ada ngadenga. Kéné, itu ké ya, mara tolih jelema ba jumah pulas. Mula jelék kéto bahasa Denpasar, awak nak tempuh negara. Mara tegas-tegas. Uli adan gumi gé negara. Ne, nelik. Ro. Oh. Hah? Né jelema Bangli, jelema buduh mula. Adi? Eh, negara ga maluna yén re nerega yo. Masa maluna? Re ga maluna ga. Yén re nerega daden. Oke. Oh. Apa maluna? Apa maluna? Masa mani takonin uli ijo iban? Uli nerega. Apa maluna? Ga, ga. Oh, ga. Nah. Negara, ne. Nelik. Adi, yo ngerti aku mén awak. Awak ngomong nelik iban ne, kéto. Oh, men, orang ne mara nelik kéto nah, cang orang ne. Nah, negara. Tuh, yo ngai iban. Ci sempragat lut ci, bro. Cang, cang mau ngeja. Negara. Ne. Nelik. Ro. Oh. Ga. Jabin antem dera. Jebaut, kéto. Jebaut. Negara. Ne. Nelik. Ro. Ga. Jebaut. Negara. Ne. Nelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Oh, pantes jeneng ci cara barongsai kéné. Udah nelik galak rengas to. Cara adan gumin yo bagus, gé. Ih, dijané jelék adan gumin cangé, coy. Uli dijo? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Li. Gedé sih. Sing juari ngomong. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Li. Si, ha, ha, he, he. Ha, ha, he, he. Sekenang, eh. Apa? Bangli. Bang Barak li. Apa coba? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Liak. Aduh, adan gumi artiné liak barak. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Linuh. Coba linuh barak. Lah, alah. Elvika, bantu aku. Eh, to entut-entut ajak ngomong. Apa entut-entut? To binatang né cenik né jelék bon to. Balang sangit ada endo. Dini entut-entut ada. Bisa ketakona apa? Apa ada né? Entut-entut. Ada cara munyi nak nelpon ke ketua. Entut, entut, entut. Eh, yén di Negara baru keren ada. Apa? Kelenga. Bin jelékan. Apa? Kelenga. Kelenga. Bangli. Bangli. Bang. Barak. Tadi cai. Oh, kan. Bangli, bang. Barak. Li. Lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah. Merah itu artinya berani dan semangat. Berani dan semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Jaja uli katos, Bangli né bos, senggol bos. Awak ka bisa batak ngaé pantun gitu. Nggih. Sambel serum kaca di kamar kos. Kordéné. Sing ngidang ama. Sing ngidang ama. Coba mesti arti. Oh, nah. Sambel serum kaca di kamar kos. Kordéné. Negara né bos, sendol gong. Wih, senggol gong. Senggol dong. Oh, coba sing bisa ngora senggol dong. Denpasar, Cuk. Denpasar, Cuk. Denpasar, Den. Den. Apa Den? Dajo. Pasar? Pekan. Denpasar? Dajan pekan. Lu-aluan gitu. Emangné cing lah peken? Oh, gedé. Peken apa? Peken Badung. Oh, ngidih ci peken ke Badung. Eh, lele, lele, ikan ubur. Ubur-ubur ikan lele. Mabading. Oh, bading. Ubur-ubur ikan lele. Apa artiné? Miskin lé. Peken ngidih ke Badung. Nuk sajan cara cang nah jelas. Apa tuh? PKB. Apa tuh? Pasar Kidul Bangli, misi identitas Bangli. Awak PN. Apa? Pasar Negara. Oh, ngelah identitas negara. Denpasar PB. Apa? Peken Badung. Sing lah peken Denpasar, Ci. Eh, tuntut ide peken. Nuk sajan peken, lén bebangung idih peken. Hah? Dugané mama pekenné ateng. Oh, panas dalem mah. Kén. Tuh peken adi mem. Eh, itu banjir adané musibah, musibah. Oke, tuh. Berarti jani ganti ya, Den, Denpasar. Denpasar. Den. Den. Kondén. Pasar. Peken. Denpasar. Kondén ngelah peken. Karena anyud. Aja. Eh, cang totona banjir totona engké kadén ci. Inggih. Apa ngranang? Apa ngranang? Iya. Iya, ci uli Bangli itu, bo. Ci ujan balas cang di Denpasar ada sing ujan, ujan. Iya, ci. Maya bo ci. Hah? Sing aku ci. Sing onyu banjir. Si. Ih. Ih. Nak LPK lah ngeling guntung. Iya, peningala LPK kemu anyud. Nak banjir tuh sing, apa ada iya tuh sing kéné mutlak penyebab banjir. Man? Nak bisa gé penyebab kebakaran. Sing ngaé-ngaé sing ada iya penyebab kebakaran. Di Negara guné. Inggih. Peken kéné pas kebakaran kéné. Iya, puun gitu. Ke iya tuh. Sing ngaé-ngaé kan. Pang tawai ci dok nah. Duh ci melihang cang uli Bangli ujan balas iya ci ke di Banjar banjir. Yan yéh tuh sing ada penyebab banjir. Man? Ané penyebab banjir yang sebenarnya adalah sampah. Makané melahang ci memilah dan memilih sampah. Aduh. Sing utang lu, cara jani ci lalu di Denpasar yang ke Bangli ya, Beci. Nah, yes. Kadén ci cang penampungan lulu. Ternyata Denpasar jak Bangli jelema bermasalah. Eh, Negara aman-aman dogén. Ci aman dogén. Engké. Wah, banjir masih kena kéné. Ih, yang penting jembatan jebol, coy. Ih, bangga ci jembatan ci jebol. Jembatan jebol tuh bencana ada. Sing mampu awak liu manu duin parkir guntu. Nah, unyu dialihkan ke umah awak jalur utama Denpasar Gilimanuk. Begitu? Jani bu benah jembatan tuh apa kok rai bu? Kén benah ranci. Tuh jembatannya jebol lah, cukup bagus, bersih, rapi. Kalau seminggu lalu wi pungkat. Pungkat? Oh. Ada ngidang ci. Ada bisa ket ci dini. Kéné ngidang, ngidang ci kéné. Nyidang, biasa. Oh ya jembatan pungkat kéngkénang liwat. Lengeh ci tok di Klungkung ke Buleleng artiné ci ngamen. Eh, sing langsung tuntas ya jembatannya pungkat. Adi ya? Oh, nak ya pungkat ya mejujuk baru sing nyidang liwat. Cing, cing. Lengeh. Ya makanya. Bujang. Pas tuyuh medem sampah jembatan pungkat sing nyidang lewatin. Eh, yén pungkat biasa, eh. Yén ada jembatan mejujuk kéné baru sing nyidang lewatin. Eh, nyidang lewatin. Aja. Sing bisa orang lewatin. Sing bisa. Adi gitu. Oh, nak di Negara mula gitu, i caro e yo. Engkén to. Makanya yén orang lewatin. Gitu. Yén ngetara LPK, "Wah, LPK meleging jet," gitu. Oh, meleging jet. Oh, kayak caro-caro e yo i yén di Negara. Oh, i caro e. Caro e. Yén u caro o. Engkén to. Makanya guna awak di Denpasar paling gati dagang. Engkén. Ini, "Pak, Pak, beli kedés," ke ketua. Apa kedés? Kedés, kedés. Kedés. So, bu rain i caro e. Oh, iya, iya. Gitu bu dagang. Apa kedés? Tuh nih bisa makabar, Pak. Oh, kedés gitu. Awak sing bisa ngora kedés ke ketua. Bener. Contoh. Begitu, kedés apa, Gus? Gitu. Beli kedés kukor ke ketua. Be kukor, kukur. Sing bisa ngora kukur, u caro o. Oh. Beli kedis kukor, kéné buin dagang. Apa kukor tuh? Ané memunyi kéné tuh, Pak. Tekukor, tekukor. Munyin kedis di Negara tekukor, tekukor. Sing gitu munyin kukur lengeh. Man? Kéné. Ada cara kukur imang setruk. Mengkejep kremasi kukur cina. Aja. Cara di Bangli paling wong kan. Ih. Walek ci, cang koné kaké, kaké cara ci paling luung kan itu. Dijané jelék. Eh, ci, di Bangli apa gelah ci? Yé? Logat ci apa? Édéng logat ci. Iya. Ci di Bangli nakonang logat, eh, Bangli paling sugih ngelah logat. Ada ya? Iya, di Bangli uli kabupatén uling kaja kanti ket kelod béda munyiné. Nggih. Iya, di Denpasar kan kita kayak kaké, kaké, eh, kaké. Ada di Denpasar dulu. Kelecuk, kelecuk, kelecuk gitu kan. Eh, ada né simpel, Ben. Neng, kan? Eh, yén ci bahasa Denpasar, sini, sini, ké. Sini. Nah, nah. Aku ngajarin ké bahasa Denpasar 1 menit aja bisa. Contoh, né? Contoh. Srét, mai ci. Nepukin pura, megah. Srét, héran ciné, kagum ciné. Hah? Gampang. Engkén carané? Geléngkan kepala bedik. Engkén? Orang kan engkén. Kelé-kelé. Gitu. Oh, yén kagum. Kelé, kelé, kelé. Oh, kagum betul. Yén kéné, kéné yén kéné lantas. Eh, galar, iban awak gedeg aja iban. Oh, gedeg. Hah? Marah. Hah? Gampang. Engkén? Kelé. Kelé. Yén héran, kelé, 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 kelé. Yén gedeg, kelé. Kelé. Yén kéné lantas, Mimi dadong mara dibi, ajak ngalih nasi jani dadong bo mati. Sedih. Sedih. Kelé. Aluh itu di Denpasar modal kelé kan sih. Baén ki ngantungin kelé bisa apa itu? Ajan, mau berarti yén kagum. Kelé, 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 kelé. Yén gedeg, kelé. Yén sebet, kelé. Yén kagum, kelé, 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 kelé. Yén gedeg, kelé. Yén sebet, kelé. Yén sebet, kelé, kelé, kelé. Jangan sebet gitu, berarti yén dadong ya mati gitu. Iya. Kelé, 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 dadong mati dia, Cok, anjir. Oke, itu. Oh, berarti dadong yo mati ulian anjir gitu. Itu banjir tuh lengah. Men tuh anjir apa? Anjir, sini anjir. Eh, anjir tuh kata imbuhan. Anjir gitu. Oh, berarti yén ngemak nasi, Hah? Maimbuh, nambah, gitu berarti anjir, anjir, anjir. Kan imbuhan, imbuhan. Anjir, anjir. Oh, aja lamun begitu mimbuh. Ah, menambah itu. Anjir, anjir. Anjir, anjir. Cang ben walek ci borang cang di Bangli uli kaja ke kelod lén munyiné. Kenapa? Contoh kaja. Kaja. Kintamani. Kéngén? Songan. Songan. Lén munyiné. Kéngén? Kéné biasané. Aduh, kéné bé raga hidup di gunungan ini ngerada mupu apa nih, Ru? Kangguang bak kéné ada di gunungan ini bakul ada, jir ada, bawang ada, tabia Maradona. Bahasa Belanda tuh. Bahasa Kintamani. Oh, di Kintamani ada tabia main sepak bola. Adi? Men tuh tabia Maradona. Maradona oper ke Messi, Messi oper ke Ronaldo, Ronaldo gula. Apa gula? Gol, gol, gol. Wih. Sing makejang gén A. Men? Tinggal tambahkan K gén di belakang. Oh, halo. Halo, engké? Yang ngorang baju? Hah? Bajak. Oh, jangan AA, benar. Ah. Yén ngorang sepatu? Sepata. Yén ngorang méja? Méja. Jemak baju jak sepatu duur méja. Jemak sepata aja. Bajak duur méja, kan masak. Méja masak. Masuk, masuk. Sing ngai-ngai, ki borang sing makejang si A, tinggal tambahin K. K, iya. Yang ngorang baju. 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 Oh, baju. Aru jema baju ru. Yang ngorang sepatu, sepatu. Oh, yang ngorang metatu? Metatu. Oh. Nih, nemu beler nih. Berarti kan ada koran. Oh, luka ke bahasa Indonesia dong. Berarti wani kéné. Aru kéné buntut iraga metatu. Ngai, gén. Oh, lu gitu. Kemar besik. Oh, tuh di Songan. Ah, yén ngelodang di Songan, oh? Ada Désa Kembang Merta. Di Jan Kembang Api. Itu beliwat bukan tahun baru nih. Ya, ini Désa Kembang Merta. Oh, Kembang Merta. Yang di Kembang Merta melentet munyiné. Hah? Melentet? Hah? Eh, yang di Denpasar semunyi melentet. Man? Tenges. Cing, Ci. Pas tuh di Negara gitu, Mas. Maksudnya melentet tuh lambat. Oh. Agak lambat ya ngomong. Pengen. Ini, "Nah kanggoang ja Bli. Da nyenguel nah, tumbén né okéné mai melali. Yang beli nguel-nguel aja gedeg basengé, jaga jago." Kalau sing masuk puasa jagor jak nak di Kembang Merta. Adi ya? Jek jagur, gabuah, gabuah, gabuah. Nah, uli dini teka. Enggak. Jebaut. Jebaut. Eh, yo. Rolas nyaman ci uli Kemang Merta to, to bang ke Denpasar nah. Adi? Eh, di Gasu motor ngebut-ngebut, mobil ngebut-ngebut. Begitu? Kalau nyebrang to, ton nyaman ci. Sedap-sedap. Sedap-sedap dulu. Dapler. Sedap. Adi cicing daden. Nak jelema busa. Yén tabraka nyaman cangé aman. Inggih. Teka timpalé ngaba ambulan uli Kemang Merta. Inggih. Lén munyiné. Inggih. Nguing, nguing. Nguing, nguing. Ané nguing. Ané cetak ajak sepeda motor bu kéné angkihan. Nguing, nguing. Nguing, nguing. Karena kéto angkihané teka nyama negara. Inggih. Tekukor, tekukor. Munyin ambulan negara nah. Inggih. Nguing, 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 betul. Yo, nguing, nguing. Nguing, nguing. Pidak ada nekan. Oh, kéto munyin ambulan di negara. Oh. Inggih, inggih. Nguing, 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 nguing. Kéto. Aja. Kadén cang kéné munyiné. Inggih. Tekukor, tekukor. Tekukor ké tawang. Né mara sing ngelah ambulan. Ngelah, cang. Inggih munyin. Nguing, nguing, nguing. To ambulan celekutan. De cang lawan. Main kompetisi. Baik, kompetisi apa né? Kompetisi. Kompetisi apa? Né, dini bajang-bajang liu, né jegég-jegég liu. Dini. Iya. Nyak né. Lan, iya. Tuh, menang. Lan. Ani kan kerayu né, nenek CEO. Dadi, nenek CEO ngawag-ngawag. Betul kan di mesemir putih, kan kita CEO mesemir putih. To nak suud bertapa di gua yang agung. Kadén nak songguan. Kudu. Hah? Ku. Nyén? Mangku. Ci mangku ku. Kudu, ku. Aduh, cek singkat-singkat kéto. Us. Hah? Kuis. Ada kuis? Kuistri. Oh, yang mangku istri. Kuis. Oh. Yang di Denpasar terus mangku istri. Kuis. Oh, yang mangku istri. Kuis. Ya mangku lanang. Kulunang. Kulunang. Oh, berarti ya mangku istri kuis, ya mangku lanang. Kunang. Kunang. Kunang, ditu yén liu ada mangku lanang, kunang, kunang. Oh, yén mangku alit, kulit. Yén mangku kusamba, kusam. Berarti yén ada mangku alit uli kusamba, kulit kusam, nah. Masa kadé? Kulit kusam. Nustir, nustir. Apa dah? Nunas tirta. Kulit kusam, nusbit, nusbit. Apa? Nunas bija. Mesaut kulit kusam. Enggak. Tekukor, tekukor. Mesaut kulit kusam uli di Kemang Marta. Enggak. Nah, juga dengadeng. Kedis. Kedis. Teko nyamuk dini. Enggak. Jebau. Ah, mai subuhnya kal kerayu. Nah. Iban ngalih nak iban nang tanging bisa awak nak siap-siap dogena. Orang pandangannya tertuju ke besik, gén. Nyeh. Tuh nenek CEO. Kadang nak ajak LPK. LPK joh ya ditu. Awak ngidang cing rayu LPK. Awak biar joh uli dini nyidang rayu LPK. Nah, coba. LPK, hari ini kamu cantik sekali memakai baju warna pink. Eh, matan ci kurap. Baju putih, to baju putih. Mai tes-tesa. Mai takonin LPK baju apa, do? Putih apa pink bajumu? Oh, kan ungu. Hah? Kan, kan, kan. Berarti benar. Engkén. Cinta itu membutakan mata hatiku. Tuh, Bu, tuh ketagih, tuh. Monto ke awak bisa. Nah. LPK. Nah, jemput jak bapak LPK. Awas, awas. Awas, awas, cai nyena. Halo, papa mertua. Tak sudi aku gitu lagi. LPK. Cik itu. Walu mati. Eh, adi calon alang ini. Becalon. Calon arang. LPK. Ada yang baru nih. Jebaun. Ternyata kenyemné LPK manis. Aja. Mengingatkan kepada seseorang yang sangat menyayangi cang di rumah. Nyeh. Dadong, cang. Aduh, sudah dong ora, ha. Dadong cang umur lamun LPK kéto apa jegég nih. Oh, dugun umuran LPK. Sangkal kayang jani orin ngaé kopi sing perlu jén gula. Oh, gitu. Dong, kopi sik, da jén gula. Siup kopiné tolih kenyem dadongé manis. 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 Bukan itu kopi. Gila pahit. LPK. Romantis, Bang, romantis. Bang, ané romantis, romantis. Rugi cang ajak ci uli Buleleng mai. Antam cang nasi. Coba ané romantis, ané romantis. Luya naung ditu magesah. LPK. Yo. Always, always the colors high. Eh, megalodon tuh. Masa teko LPK uli samudra kena. Iya. Ada ci dinosaurus, cang. Kéné nengok LPK uli samudra. Nguing, nguing. Nguing, nguing. Dong munyiang megalodon, megalodonné sing dang teka. Adi ya? Ya nu sibuk main kendang Sunda. Ya, jan, tumben cang nepukin kendang Sunda cenik kéné. Né es ukur kendang Sunda. Megalodon nyutung tak, tung tak, tung tak gitu. Jalan teko. Oh, iya kan. Oh. Sing megalodon tuh. Ben. Ora medon. Ora medon. Ané romantis. Pring. Nah. Ternyata magenep misi keyboard ya, no. Beli ganjer, misi beli ganjer. Misi ke apa? Coba, alé coba ada. Beli ganjer, beli ganjer coba. Kéné gé ditu sing ada. Apa? Tekukur, tekukur kata sing ada. Coba beli ganjer, beli ganjer. Cici telepon tuh. Adi munyi pelayanan apa anak awak tuh. Coba, magenep misi, eh. Coba beli ganjer misi. Coba misi. Amun sing misi pandigang. Ané kéné do pek-pek dubior. Si, si, kéné gamelan, gamelan, misi gamelan. Susah si sung sing sung sing. Susah si sung sing sing sung sing sing sung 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 sing. Saut megalodon, trang, trang, trang. Coba, misi. Ken. Oh, kesatian misi. Nak ngerayu apa aja, Ken? Gini tadi. Engké cara. La, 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 ya makejang lo. LPK. Ayuning manis. Angselang. Cicing ci wé. Apa bén misi to? Kéné misi. Eh, angklung, angklung, misi angklung. Coba angklung, angklung. Adi magenep ta ké, Ci? Nah, coba, coba angklung, angklung. Si, misi. Adi sing dia. Nah, coba, coba angklung, angklung, coba angklung, angklung. Pokoknya harus misi kéné carané. Ané kidung kéné to. Mamiut nih. Mamuit. Aduh. Coba, Jin, angklung, angklung. Oh, nujoh, nujoh. Nih, angklung. Stres nah, stres nah, stres. Nih, beci kencanin cang. Nujoh, nah, jadi angklung, ci iya. Kencanin. Nujoh nu di tongos kremasi. Amun sing misi potong honor. Huh? Emang nah. Mana honor? Hah? Emang mana honor? Sinawan? Ih, sini ngabritan. Engké. Sing maan. Sing maan? Sing. Mulai nih. Mulai kadé dadi nang gitu. Nang Oh, gitu. Ngayah tuh harus las carya. Oh, tulus ikhlas. Di saget bang, terima benjap. Yén sing? Di saget sing, antia benjap. Ci pamerek masih. Do Alpika naik ujian, Ci. Né anu angklung coba ben pok ké. Sing ada. Apa ben ada? Semar Pegulingan ada? Sing. Eh, orang, oh. Nah, ini romantis. Nah, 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 ini ada nak galak teguh nih. Ampura, ampura, beli, ampura, beli. Bung, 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 bung. Sing, ya. Sing, sing misi angklung, sing misi beli, sing misi. Wahai kakek CEO, tolongin awak. Ternyata beli tuh bung abu es anggo ngemem iban. Benjap alia gedebong. Benjap alia gedebong. Itu macem-macem. Enggak. Ani teng-teng udah tawang. Apa tuh? Tuh ilmu kultivasi tinggi itu. Apa tuh? Tuh biasa pemegang pedang dewa. Oh gitu. Tadi siapa, Li? Wah, ini nang-nang gitu. Ani romantis beli. Oh. Elvika. Mulih mu Gus mu dini pret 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 pret. Degi bahasa bener. Oh, Elvika bawa musang apa, oh? Elvika, lihatlah ke atas. Jika mendung setia berada di langit, jangan pernah larang hujan untuk turun ke bumi. Karena hujan itu memang turun, bukan jatuh. Yang jatuh itu adalah aku yang jatuh cinta kepadamu. Denpasar, coba. Kali ngerayu peken ki anyud. Aja. Sing ngelah peken. Kéné ya, koné lima kéné ya, ada apa? Cicing lima cing, pencet tuh, pencet. Aja pok ci, sangsot cengas ci. Dang dang ding ding ting ting, gitu masih iya. Dang ting dung ting dung. Peken yo anyud soal. Ting ting ding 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 ding. Ya kita musiknya masaut timpalé. Ting ting tung tung ting ting tung ting tung tung sahur. Elvika. Alpika. Eh? Elpika, Elpika. Elvika. Alpaka, alpaka. Siap. Nah, nih Bu sedih saja musik. Aja. Ini sing ngelah peken. Dadong mati jo anjing. Né cing rayu né. Nah, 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 ci, ci, ci. Nah, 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 Bang. Coba misi ci do, siap aja. Nah, Bang, Bang. Bareng-bareng, siap, siap. Menangis. Siap. Gerak. Elvika. Kele, kele, kele. Anjir. Keren kali rayuannya, Cuk. Konen. Oh, konen. Konen, Bu. Elvika. Kele, kele, kele. Elvika, ini emang dua ini lelaki yang banyak bicara, Elvika. Aku tipe yang tidak banyak bicara. Elvika, sange. Hah? Woi. Sange ini sarange arane ini. Sarange. Nge, nge. Apa nge? Ngange, ngange sing bisa ngerayu kéné caran ngerayu no. Hai Elvika. Oh, mari pondal, maret rantang tring ting cang prat prat pret pret beli nuni. Nyé mayah yo benjang. Nyé. Beli Sony Ericsson. Cara Squidward jenengnya. Halo Elvika, dengarkan ya. Aku punya sebuah kalimat perbedaan. Merinding bulu no. Elvika, tekukor, tekukor. Aja. Tingalin bulun basang awak. Hai Elvika, tekukor. Elvika tahu setan? Tekukor. Setan, setan. Tahu kan? Hantu, hantu tahu. Apa bedanya Elvika sama hantu tahu? Nggak tahu. Kalau hantu itu mistis, kalau Elvika miss you. Tereretitit. Elvika. Elvika ada busung di rumah? Celepang ke jidi. Kebogan besi. Nih, nih, seken nih. Elvika. Elvika. Sudah dari dulu kakak mengagumimu, Elvika. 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 Adi. Pang cara drama gong. Nah. Adi. Adi kéné gedén adi. Bener, bener. Elvika. Secara nak stroke lima. Elvika, lihatlah. Aku di sini tidak menggunakan alas kaki, tahu kenapa? Tidak tahu? Untuk apa aku menggunakan alas kaki kalau Elvika lah alasanku untuk melangkah lagi? Bisa? Elvika, lihatlah ke bawah. Aku tidak menggunakan alas kaki juga. Tahu kenapa? Sing meli anyud peken. Yén awak uli joh ke ngerayu jani. dengan lagu yang ampuh. Inilah dia, Ponal dengan lagu Tekukor, Tekukor. Kukur lén laguné baru-baru. LPK tahu lagu Budian, Budi, Budi Arsa. Budi Arsa. Budi Ando. Mikirin adi gén beli demen. Kadang-kadang kenyem-kenyem pedidi mula saja déwék blikas marah. Eh, kuangan gending cita kuangan. Oh, iya. Kental ta bungut citanya. Engké. Kuangan. Duni latihan padahal punya no. Kadang besik. Oh, kadang besik. Oh. Ané céna kadang. Sing kadangné besik. Oh, nah, nah. Mikirin adi gén beli demen. Kadang besik. Ah, sing misi kadang besik. Sing misi kadang besik. Sing. Kadang kenyem. Oh. Yo langsung nyek nyek kadang kenyem. Oh, kadang kenyem. Ah, yén kéto ci magending masaut logika. Engké ya. Kadang kenyem tekukor. Mikirin adi gén beli demen. Kadang kenyem kenyem pedidi mula saja déwék blikas marah. Sing, sing, sing magending, ayo, ayo, cang magending nih. Oh iya. Eh, tongosan tenget kan. Sing ada tongosan tenget. Nah, coba gé. Mikirin LPK beli demen. Kadang kenyem-kenyem pedidi mula saja déwék beli. Eh, kan? Kasmaran. Oh yeah. Nah, jeg adéng-adéng. Ini bisa lah. Jebaur. Buren tenget ditu karena apa aja megalodon. Coba jo. Oh, saja nih mau kado. Bener dingeh duni. Coba joheng, Mbak. Dini, dini, nah, dini. Do di karpetnya, karpetnya. Oh, karpet Oh, karena bisa soal pasangan. Karena bedik bisi. Oh, dini, dini. Ditu batis yo. Oh, ditu. Nah. Nih, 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 nih. Pingetin nah, pingetin. Oh, nah, nah. Oh, ditu yo. Nah. Mikirin LPK beli demen. Kadang kenyem-kenyem pedidi mula saja déwék beli kasmaran. Malu-malu kedéng awak. Berdoa malu nah. Om Anugraha Amertadi Sanjaya. Lo doa makan. Doa sebelum makan. Ternyata banyak CEO. Mikirin LPK beli demen. Kadang kenyem-kenyem pedidi mula saja déwék beli kasmaran. Ah, kan? Orahin. Nih, baru bagus tuh, Mosa. Ditu Pak Megalodon tenget no. Alay. Alay. Adi alay? Eh, ija ada unduk dini tenget dini apa hubungné? Eh, kalang besik adané. Nah, coba kari ditu magending. Nih, nih. Nah. Kan tenget ditu kan. Nih, nih emang sentimen nih sama aku. Mana ini, Bu? Oh, udah, oh. Aduh, cedok kolok ya, anjir. Aja. Dok. Dok. Apa sih mau sama? Siap. Dok. Mesaut megalodon. Tung tung Ya kan nangis ya, Alpika. Sini aku usapin, Alpika. Nah, nah, magending, kengkin sih magending, magending. Ini, ini, usap. Mikirin. Nah, siap. Untuk kan. Dok. Mikir-mikir dulu dong. Boran tongosé tenget, mau percaya ci. Ditu, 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 di Dore Mika lagu. Jeg sing percaya nak dini sing dadi magending dini. Mikir, itu. Mikirin kena canggen ba sing kerapan. Mikir, yo, bin. Oh, berarti sing tongosa tenget. Man. Bungut iya, wong. Ajan. Ada alasan beli jani. Bangun semengan sebilang wai. Ngucapang selamat pagi. Kena di. Nice. Yastun kondang dadi tekukor. Tekukor. Di perlu waktu. Tekukor. Kal nawangin beli. Tekukor. Lan jeli melah. Tekukor. Adi ngemang beli lalapan. Makada kena emang gebu. Mugi adi sing ngemang né palsu. Dadi tolé matang beliné, kala beli ngerti kaji. Rasa yang tulus ada di mana berbeda. Adi. Adi. Bungan idup beliné. Berat jiwa beliné. Cak, dongsana. Adi, menarage. Kon. Saurip beli, tresna kantos mati. Ternyata seken. Inggih. Gedé saja. Adi. Adi, muning kadén adi. Malah kursin adi. Apa? Dong sampunang adi selep-selep. Awak jani tundén nyiman pipin adi. Kéngkén car, oh, tundén nyium pipi. Ah, malu. Entar aja di sana. Siapa menanya? Eh, siapa namanya? Siapa namanya, Mbak? Kenalan apa tuh? Siapa? Nopa. Oh, aku Aa. Eh, Aa. Adan ci Ponal. Kalau Nopa tuh terlalu jelek, panggilan sayang Ii ya. Aku Aa, kamu Ii. Ada nggak dong? Ya, Ii ya. Eh, Ii, bagus kok Ii. Itu kenalin itu, Aa. Ya. Eh, tekukor. Cai, jelek san duman cai. Timpal, timpal. Saduno, ganti UU. UU sing dadi. Adi? Nyana Aa ajak Ii harus UU, UU. Engken. Menghasilkan oe, oe. Cai yan UU, UU ajak Ii cie. Hah? Sing ngidang lah oe, oe. Adi? Kentuk basang ajak jit sih. Kejokan. Eh, jangan salah. Ii baru ditusuk sekali, wus nanti dia. Eh, iya, Cai. Ini, ini. Ngawang-ngawagin. Makanya. Si Mila kan busan ngerayu. Ya, nah, nih. Apa tuh? LPK. LPK. Jani Nopa. Jani Nopa. Benjep. Soroan ini big, big size gitu. Benjep ada nak luwung ada Yaris pasti. Iya. Menunya merek mobil tuh, tuh LPK, tuh Innova. Benjep Yaris ada. Ah, janji. Eh, LPK tenang tapi ya, aku bawa bukti nyata kok, tenang. Sombong gitu namanya. Bang, karena ia malu, ia pemang rayu jani cang. Dah gitu nak. Sing kéngkén. Nak kompetisi adané nyén malunan tuh makatang. Si. Merebutkan sebuah LPK yang sangat seksi dan menawan. Lar, nak ia demen kanti ngaba sesuatu nak, Lar. Waktu pertama kali kulihat dirimu hadir, rasa hati ini inginkan dirimu. Hati tenang melihat bodimu gemoy menawan, geloranya hati ini tak kusangka. Kau pergi tinggalkanku, tak pernahkah kau sadari akulah yang kau sakiti? Engkau pergi dengan emplik gayang, tumbuh banyak gigi. Oh Tuhan, ku cinta LPK. Nah, apa? Ku sayang dia, rindu dia, inginkan dia. Utuhkanlah rasa cinta di hatiku. Hanya padanya aku titipkan LPK. Oke. Lanjutkan perjuanganku untuknya. Bahagiakan dia. Oke. Kau sayangi dia seperti ku menyayanginya. Dan LPK milikku malam ini. Dan memeluknya sampai sesak. Tapi bila nanti ku pergi, tunggu aku di sini. Pergi LPK, kejarlah itu emplega. Aku sudah ada yang baru. Lebih gemoy dari kamu. Love you, Bu. Aku rela berpisah demi untuk LPK. Semoga tercapai segala keinginanmu. Cinderella pun tiba. Ya. Dengan bodi gemoynya. Ya. Sandal sanglir menghiasi kakinya. Dan percayalah padaku, aku pun rindu kamu. Ku akan pulang melaspas umah. Apa melaspas umah? Kan kéto lirik lagu. Sing kéto. Ku akan pulang melepas semua. Awak itu melaspas umah. Ugun né awak mabalih di radio. Iki kira mabalih radio. Bah, sing taén balih radio. Sing, radio dingehang. Buta berarti iba. Adi? Yén awak biasa ka pabalih yo radio sambil dingehang. Aja, sing nawang apa to? Jebau. Kan kéto awak ningehang kéné. Percayalah padaku, aku pun rindu kamu. Ku akan pulang. Melaspas umah kéto. Kan melaspas umah to. Sinyal ci usang. Kéto. Ibu, terima cintaku. Siapa nak ibu? Rikson. Apa Sony? Oh, Rian. Né, né. Pi, sing bani. Sing bani Ibu Rian mabaju Pura Dalem soal. Né, né. Né nawang. Né nawang. Tukang apa né? Tukang kejembreng. Hah? Tuh kejembreng, kejembreng gitu. Kecek adané lengeh. Yén ujan mara kecek. Becek. Makanya cai juang-juang. Sekon, Puk. Adi Layon Sari, adi. Uli makelo belingan tiang ragan adi. Sing tung, sing tung, sing tung, sing tung, sing tung. Hah? Wayah petakon. Engké. Wah. Walu nacén dirah gitu. Dadi gitu. Dia nak dia sing tadi gitu. Ibu. Wes. Sing tetep ibu kan. Wong apa moné? Ternyata seken. Engké. Yén mbok cuman ngentut. Oh, iki munyiné. Engké. Sing. Sing. Sing awak sing ngugu to. PKK awak di Negara ada Botabek lamun mbok to gedé. Tabek, tabek sugra. Klik, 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 klik. PKK awak tugun ngayahin awak jumah. Bo, to bo tak lamun mbok nopa to gedé. Kéto bo ngaba talam. Kéné sing, sing kéto munyin dot. Kéné. Cara munyin telepon. Nak ya majepes. Makanya nu ngawag-ngawagin cai dini saling walék, saling berkompetisi. Sing nawang nak di Banjar Jebaut saling merangkul, saling gotong royong, pang nyidang kati mayadnya cara kéné. Cai dini saling walék. Ajan, sing dadi ci kéto. Adi ya. Apa niasan nak mayadnya? Apa mayasa? Yadnya itu didasari dengan kata yadnya adalah korban suci yang tulus ikhlas. Sangkala ritatkala iraga mayadnya, pang nyidang berkorban dengan tulus ikhlas. Pas. Pang nyidang membedakan kén bakti, kén mabakti. Oh, aduh, perbedaan tuh. Beda. Patuh tuh. Sing. Ané kén madan bakti. Kén. Bakti ring linggih Ida Betara mareresik, maratengan, ngayah magamel, ngayah ngrejang, ngayah mamendét. To madan bakti. To bakti. Yén mabakti, gaé suba pragat, nunas ica, nunas atiné ngidih, ica atiné kedék, pang prasida pakedék pakenyum semeton titiang sareng sami iriki ring Jebaut. Tuh, Bu. Tuh. Buin luwih karyané. Karya di Pura Dalem Setra. Mapak karya warsa anyar. Ha. Makanya busan ningalin di kéné punia tuh, bapak gelebeg nyumbang mercon besik. Masih ngai. Anu sih nama yadnya nyumbang mercon. Cara jani karya dini di Pura Dalem Setra. Setra, benar. Adi bisa madan Pura Dalem Setra. Kenapa? Karena di tebenan karena ada setra. Setra dajané. Oh, mati. Yén daja ada Pura Dalem Lapangan. Karena pak lapangan. Yén iya berarti sing cocok. Adi? Denpasar koné dajan peken kalu anyud. Apa entut, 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 entut. Maro ditu alé. Awak né apa busa bahasa Inggris kéné bulaa. Apa bulaa? Nih, nih. Dini nekep bisa yén entut-entut. Ijo. Di fungset. Bahasa Bali lontok. Suwe ngaé kan. Tuh sangkala iraga wenang ané madan mayadnya. Ngudiang iraga harus mayadnya. Kenapa? Ini harus didasari dengan apa namanya filosofi dan filsafat. Inggih. Oh, bos wayah. Hah? Coba kemapa mayadnya? Nah, jani takoni ida dané, ngudiang koné mayadnya, harus maudeng, harus ngaturang bakti, ngudiang tuh. Karena pemang ayah. Sing, iraga lekad di guminé mabekel ané madan utang. Apa utang, Cing? Tetelu. Apa? BRI, BCA, BCA. Sing. Sing. Oh, sing. Utang tetelu ni maksudang, Cang. Hah? Ada ané madan Tri Rena. Oh, Tri Rena. Ah, Déwa Rena, Pitra Rena, Resi Rena. Déwa Rena, Hah? Utang ring Ida Betara, ngudiang raga kapiutangan ring linggih Ida Betara. Mapa? Ulian Ida Betara ané ngardi iraga ada di jagaté. Oh, nyidang miti. Resi Rena, ngudiang iraga kapiutangan ring Sang Dwi Jati. Kenapa? Karena Sang Maha Dwi Jati ané ngemang iraga puja mantra uling di tengah basangé kanti mati. Nak lingsir né muput. Ané ketiga, pitra rena, ngudiang iraga kapiutangan ring Sang Pitara. Kenapa? Pitara té leluhur, yén sing ada leluhur, sing ada iraga, nyén leluhuré? Nyén? Ibu ajak I Aji, I Biang kelawaning I Aji, I Mémé kelawaning I Bapa. To pinaka leluhur iraga sangkal da kanti ka India ngalih betara leluhur jumah baktinin reramané. Yén awak si, yén si awak kedis leluhur. Adi? Leluhur, leluhur. Cukur. Ngai, ngai. Lu ingat berarti. Oh, berarti do joh-joh ngalih kawitan. Sangkal jani ada kanti maturan ke India, maturan ke Prancis, do ida maturan. Tapi mémé bapa kasarén jumah gitu. Sanggahi jumah bu amun baong tegeh padangé sing runguang. Aja. Makanya sebelum kita memuja dewa yang ada di sana, pujalah dewa yang terdekat, yaitu adalah leluhur kita di rumah. Benar. Tuh, Bu, pang tetep ingat. Tuh, sangkal ini dasarnya raga mayadnya tetelu. Ngelah utang tetelu, utang harus dibayar. Bayar. Apa angon mayah? Apa? Korban suci yang tulus ikhlas yang disebut dengan yadnya sangkal iraga di Bali ngelah ané madan panca yadnya. Utang telu di lelima mayah. Iya, biasa bunga 2%. Oh, patuh cara nyilih-nyilih. Iya, patuh. Ngudiang iraga mayadnya, ngelah utang tetelu bayah ben lelima. Mampu. Sastra maosang ritatkala kita ngawi kanang yadnya, ayua kita agelaraken yadnya sinunggal, sing dadi abesik raga mayadnya, ulian idup di gumine ajak tetelu. Nyén, nyén? Lanang. Lanang. Wadon. Wadon. Kedi. Kedi. Nah. Kedi itu apa? Bencong. Setengah lus, setengah muani, petek tu. Nak nyama ja raga. Eka pramana, dwi pramana, tri pramana, i beburon, i sarwa prani, i manusa. Oh, jak telu mayadnya. Saja. Sangkal sing dadi mayadnya abesik. Oh, sing dadi nunggal. Ngamargiang dewa yadnya. Mayah utang ring dewa rena, nganggon macaru, nganggon natak tiis nunas pawintenan cara busan nak mawinten. Dadi. Oh, gitu. Resi rena keto resi yadnya masih patuh. Pitra yadnya masih patuh, sangkala to iraga di Bali tidak lepas dengan adat istiadat sima dresta desa kalapatra ane patut iraga jaga. Awike da awaga pang sing uwug gumine. Benah to. Jani raga dini do naang ngaba sikapne jelek-jelek, saling cacadin, masih pang sing reret, masih yadnya dini. Iragane kan nak ngemang contoh. Oh? Jani liu masyarakat di media sosial saling hujat, saling walek, saling memviralkan. Benar. Yen dadi ben cang ngidih, yen dadi ben iraga ngidih, dadi nyama Bali lan iraga makeret-keretan, lan iraga matekek-tekekan nyaga taksu gumi Baline. Yen iraga ngumbar di media sosial, kedekina ken nyama di jauh jurang. Benar. Sangkala patut iraga pintar bermedia sosial. Nah. Tuh, Pandawang. Nah, konyanga pada ngelah kekurangan ya kelebihan sih gitu. Patut cara ci uli Denpasar, ci uli Negara, cang uli Bangli, semetone dini uli dija baut. Benar. Sing dadi ci ngaku paling luung di Denpasar, ci ngaku paling luung uli Negara, cang jelek di Bangli, sing dadi. Benar. Karena setiap daerah di Bali memiliki sembilan kabupaten, setiap daerah memiliki kelebihan dan kekurangannya masing-masing, tapi marilah kita isi kekurangan itu dengan kelebihan yang kita punya. Benar. Sangkala jani kangguang monto malu. Ada yang beli tukang gangsu kene kadi ningalin. Pasti kene yo. Adi madidih kadi bungut. Ajan artine kita. Benar. Jani mapan suba kabanda antuk galah. Oh. Kangguang monto malu raga ngaturang ayah. Saja. Ya, mapan anak ida dane sampun wengi. Benjang jagi. Benjang jagi. Ngelantur. Ngelantur karya. Benar. Artine nunas ledang ring ida dane sareng sami, yening wenten unjuk lungsur atur titiang, iwang titiang malaksana, iwang titiang masolah, tata laksana, tata busana, tata wacana titiang tan manut ring arsa, titiang nunas geng rena sinampura. Yen wenten iwang titiang wedarang sadaging sastra, boya ja Sang Hyang Aji sane iwang, titiang sane patut mlajahang dewek malih. Titiang De Galar. Titiang Cerak. Awak Pondal. Sareng Gopal Keyboard, kami dari BBQ. Mapamit undur diri puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.